Bang Pon Yahya leupah sebagai anggota DPR Aceh. Dan ulôn tuan juga leupah sebagai anggota DPRK Aceh Utara. Alhamdulillah, geupeucaya oleh pimpinan GAM sebagai ketua DPRK Aceh Utara. Maka peureulée lôn sampaikan, peue nyang seulama nyoe kamoe peugét ateueh nan jajaran GAM di Buloh, ateueh nan Partai Aceh nyang na di Kecamatan Kuta Makmur. Mi dan ibu sekalian, nyoe peureulée lôn sampaikan bahwa dan peureulée ideungoe lé ureuëng-ureuëng nyang hana galak keu Partai Aceh dan hana galak untuk jroh pembangunan Kuta Makmur. Nyang hireuen lôn kon nyan mi. Nyang hireuen lôn kon nyan. Watée bak keudè kupi, ya kan? Watée duek ngon kamoe, nyoe peugah persoalan pembangunan. Ya, ipeugah persoalan pembangunan bak kamoe. Geubi masukan, saran peukara pembangunan dan geukritik peukara persoalan pembangunan. Tetapi, watée masa caleg-meucaleg, nyoe hireuen teucik. Uroe nyoe hana geumeudong rot caleg droe teuh atawa rot dewan droe teuh. Malah jeuet keu agen Dewan Partai Nasional nyang di luwa Kecamatan Kuta Makmur. Ya kan? Dan caleg-caleg nyang na dalam Kecamatan Kuta Makmur, khusus jih DPRK, uroe nyoe meunyoe mukat-mukat droe mantong. Mukat droe mantong, mé boh-boh lom keunoe. Mé boh-boh droe lom keunoe u Buloh. Ka lheueh imé 5 thon nyang ka u likot. Ka lheueh imé 5 thon nyang ka u likot mi. Meusaboh boh manok hana trok keu tanyoe masyarakat Kuta Makmur. Nyoe bukon? Nyoe! Uroe nyoe mi neukalon. Seulama 5 thon nyoe, peue nyang dilakukan oleh GAM di sagoe Teungku Chik di Buloh? Mi dan Teungku sekalian, watée saat 2019, pemilih di Kecamatan Kuta Makmur hanya 17.000 droe watée nyan, uroe nyoe 19.000 droe. Watée 2019, nyoe 17.000 droe. Watée nyan nyang na jak memilih hanya 11 atau 10.000 droe. Watée nyan. Dan watée nyan geubi keupeurcayaan suara keupada Partai Aceh leubeh kureueng sekitar 7.000. 7.000. Maka meunyoe takali 17.000, ya kan, takureueng daripada 7.000, 10.000 hana meuho suara masyarakat Kuta Makmur. Uroe nyoe mi 2024 nyoe, bék tasia-siakan. Pemilih di Kecamatan Kuta Makmur rab bée 20.000 droe. Maka mari geutanyoe masyarakat Kuta Makmur, uroe nyoe tajak mandum bak TPS dan tapeumeunang 90% Partai Aceh. Udeb Partai Aceh! Pakon tajeuet yue peumeunang mi? Pakon tajeuet yue peumeunang 90% di Kuta Makmur? Karena seulama nyoe, seulama 5 thon nyoe, Partai Aceh nyang hira masyarakat, nyang hira pembangunan nyang na di Kecamatan Kuta Makmur. Hana roh partai laén meusapeue mi. Ci peuleumah bak kamoe dan ci peuleumah bak lôn siat, hai partai-partai laén. Peue nyang keuneuk bantu masyarakat geutanyoe, baik secara individu masyarakat maupun secara pembangunan di Kuta Makmur. Hana barang mi. Nyoe bukon? Nyoe. Ci peuleumah mandum meulasah nyang na di Kuta Makmur. Pat na ibantu lé partai laén. Nyoe kan bak geuchik? Na. Na. Dari PA kiban? Ha? Mandum meulasah trok bantuan dari Partai Aceh. Nyoe bukon? Nyoe. Nyang hireuen lôn, itu jeuet glong, glong baliho. Nyoe, nyoe kan? 5 thon meusaboh boh manok hana ibantu masyarakat geutanyoe Kuta Makmur. Baik secara SDM masyarakat, baik secara sosial masyarakat, maupun secara pembangunan. Tapi peukara glong baliho, awai awaknyan ikôt. Nyoe bukon? Mi dan Teungku sekalian, uroe nyoe neukalon peue nyang tanyoe lakukan di Kuta Makmur. Ya kan? Watée musém-musém buleuen puasa, na trok han seudeukah dari Partai Aceh mandum rumoh? Trok! Partai laén lhée uroe teuk keuneuk pemilu jak mé saka rumoh ureuëng geumé di kilo sapo. Ya bukon? Nyang beugöt-göt that mi. Dan Teungku sekalian, neutanyong ilée. Oh, hana piléh peue, hana lakée pulang, tim tanyong ilée. Ya kan? Meunyoe Partai Aceh piôh beudé mi, hana talakée pulang. Watée nyan pakon lôn peugah meunan mi. Ya kan? Kamoe di sagoe Teungku Chik di Buloh. Partai Aceh di Kecamatan Kuta Makmur, taduek rapat GAM setiap watée na geubri keumudahan lé Allah Subhanahu Wa Taala. Watée nyan Panglima Sagoe na raseuki. Ha kan? Panglima Sagoe geutanyoe na raseuki geubri lé Allah. Geuhôi kamoe mandum elemen GAM u rumoh beliau. Lôn ulée sagoe di Buloh. Beliau Panglima Sagoe.